Fundasaun Cristal liuhusi Institutu Superiór Cristal domingu fin semana ne'e hala'o abertura programa estájiu pedagójiku e servisu sosiál da Faculdade Ciência da Educação no ano académico de 2025 como tema "Hoje somos sementes, amanhã seremos sombra, flor e fruto para muitos". Reitór Institutu Superiór Cristal Sebastião Pereira hatete, pedagojia nu'udar servisu sosiál ida ne'ebé fó mai ita atu hanorin no tau matan ba ema nia oan sira ho di'ak no responsabilidade. Ha'u husu ba estudante sira, aban-bainrua, aban ka ou ba oin entrega ita-boot sira ba eskola sira karik, ita-boot sira tenke dixiplina, pontuál, antes 5 minutos atividade, prosesu aprendizajen seidauk. Di ohin ne'e ita fokus liu ba orientasaun ba estudante estensaun, ohin ne'e dekanu ko'alia ona, depois maka ami halo programa saida maka ita atu bele halo. Maibé ba estudante iha fakuldade, liuliu edukasaun, ita-nia, ita-boot sira-nia funsaun ne'e la'ós ba halo fali servisu sosiais, halo fali ba servisu ida ketonan. Ema mak halo, depois imi hanesan akompaña, bainhira hanesan loron ida ne'ebé determina, hotu-hotu iha para bele hala'o atividade sira. Be ha'u husu para hotu-hotu partisipa ho di'ak, liuliu estudante regulár, imi tenke servisu durante durasaun, ne'e. Ohin hahú, aban komesa hahú, depois to'o estájiu pedagojia ne'e ho durasaun fulan tolu ou fulan rua resin, depende husi fakuldade sira determina. Dekanu Fakuldade Siénsia da Edukasaun, ISC, Zélio da Conceição, husu ba estudante sira atu aproveita oportunidade ne'e ho di'ak no responsabilidade, nune'e bele aplika siénsia hirak ne'ebé mak durante ne'e aprende ona iha institutu superiór ba fatin estájiu. Ne'ebé ha'u fiar katak ho estudante sira-nia koñesimentu sira ne'ebé mak sira iha durante ne'e, liuliu matéria sira, dixiplina sira ne'ebé mak na'in hira hetan tiha ona, ida-ne'e sai hanesan bukae ida para na'in hira bele lori, bele bá hatutan fila fali ba ita-nia estudante sira, liuliu komunidade sira ne'ebé maka iha sosiedade ida ne'ebé diferensa tebetebes, hanesan ensinu sekundáriu jerál, ne'ebé ho karakter ne'ebé la hanesan, atitude ne'ebé la hanesan, ne'ebé hakarak ka lakohi, na'in hira sei to'o ba eskola sira-ne'e, oinsá para imi bele fó imi-nia koñesimentu sira ne'ebé maka na'in hira hetan tiha ona iha kada departamentu sira ne'ebé maka ita koloka ba. Ne'ebé ha'u agradese tebes ba iha dosente hotu ne'ebé maka durante ne'e tinan tolu ho balun bele fó ona imi-nia matenek sira-ne'e ba imi-nia estudante sira para aban ita hahú ona entrega. Iha biban ne'e mós komisaun organizadora Hernânio Alves fó sai relatóriu sira kona-ba programa estájiu pedagójiku estudante sira-nian iha tinan akadémiku 2025. Tanba ne'e nu'udar komisaun atu bele relata ba iha estudante sira ne'ebé maka atu bá hala'o sira-nia estájiu iha eskola sira ne'ebé maka Instituisaun Edukativa Cristal ou Institutu Superiór Cristal hala'o parseria ba. Iha Fakuldade Siénsia Edukasaun, kompostu husi departamentu 10, maka hanesan departamentu Matemátika, ho totál estudante 18, klase regulár 14, klase estensaun na'in haat. No feto na'in tolu, mane na'in lima. Departamentu Fízika, totál finalista 22, klase regulár 11, no klase estensaun 11, feto 15, mane hitu. Estájiu pedagójiku no servisu sosiál Institutu Superiór Cristal ne'ebé mai ho tema jerál inovasaun, teknolojia no kolaborasaun iha estájiu pedagójiku hodi mellora sistema edukasaun iha Timor-Leste, abertura kedas ho semináriu ba estudante sira. Oradór iha tópiku dahuluk, Doutór Augusto da Costa, ko'alia kona-ba metodolojia peskiza kualitativu no kuantitativu. Oradór daruak, Doutór Rafael Sávio, ko'alia kona-ba relatóriu estájiu pedagójiku no servisu sosiál. Oradór datoluk, Dekanu Fakuldade Edukasaun, Zélio da Conceição Freitas, ko'alia kona-ba transformasaun dijitál iha Timor-Leste, dezafiu no oportunidade iha era 5.0. Tuir planu, estudante hamutuk 259 husi departamentu 10 iha Fakuldade Siénsia Edukasaun, Institutu Superiór Cristal, sei bá hala'o estájiu hahú segunda loron 12 fulan Maiu ne'e, ba eskola hirak ne'ebé Cristal halo ona kooperasaun.